الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الإخوة الكرام نلتقي وإياكم في هذه الليلة المباركة وليلتنا هذه هي الليلة 26 من شهر محرم لعام 42 و400 للهجرة الموافقة 13 من شهر سبتمبر لعام 2020 كعادتنا في ليلة الاثنين ندرس السيرة النبوية على صاحبها أفضل الصلاة وأزكى التسليم وقد توقفنا في الدرس السابق على بداية الدعوة والمرحلة الأولى منها وهي الدعوة السرية حيث كان الناس يدعون إلى الله عز وجل على سبيل الانفراد وكانت الدعوة السرية وكان من أول الدعاة إلى الله عز وجل بعد النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر وكان الأولون الذين أسلموا يسمون بالسابقين الأولين وقد ذكرنا بعض أسمائهم رجالا ونساء Mes très chers frères, nous nous réunissons comme chaque dimanche soir. Nous sommes dans la 26e nuit du mois de Muharram 1442, c'est-à-dire le 13 septembre 2020. Comme chaque dimanche, nous étudions ensemble la vie du prophète, alayhi salat wa salam. Et nous nous sommes arrêtés, lors du cours dernier, sur le début de la prédication et sa première étape qu'on appelle la prédication secrète, la prédication discrète. C'est-à-dire c'était le fait d'inviter les gens à l'islam individuellement, en visant et en ciblant les individus qui allaient être donc appelés à Allah Azza wa Jal. On avait vu que un des premiers prédicateurs, un des premiers ambassadeurs de l'islam, après le prophète bien entendu, c'est Abu Bakr As-Siddiq radiallahu anhu, qui est allé voir donc plusieurs personnes qui se sont converties les unes après les autres, et qui forment notamment la majorité des promis au paradis. Puis on avait évoqué qu'il y avait de nombreuses personnes qui se sont converties à l'islam dans les premiers temps, dans cette période-là, et qu'on a appelé As-Sabiqoun al-Awwalou, les premiers à avoir devancé en se convertissant à l'islam. On s'était donc arrêté ici. Min al-jadir bi-dhikri anna min awwal al-ibadat allati shuri'at على المسلمين هي الصلاة بل نستطيع أن نقول أنه لم يشرع في السنين الأول من بدء الوحي عبادة غير الصلاة وأمرهم بالصلاة كان مختلفا عما نعرفه نحن فيما يتعلق بالصلاة فنعلم أنهم كانوا يصلون صلاة بالغدو أي بالصباح وأخرى بالعشي واختلف أهل العلم في صورتها وهيئتها وكيفيتها فقيل أنها كانت ركعتين لا ندري أكانوا يركعون كما نركع أكان عدد السجود مثل ما نحن عليه ولا ندري هل كانوا يصلون يقرؤون جهرا أم سرا هذا تكلم فيه أهل العلم ويكفينا أن نعلم أنهم كانوا يصلون صباحا ومساء وذكر أهل العلم أن الوحي تتابع بعد الفترة بعد فترة الوحي وانقطاعه وكان من أول ما نزل من القرآن بعد الآيات الأول من سورة المدثر سورة الفاتحة حيث إنها من أركان الصلاة التي لا بد منها كي تصح الصلاة يقول عليه الصلاة والسلام من لم يقرأ بفاتحة لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب وفي حديث آخر قال عليه الصلاة والسلام فيما معناه كل صلاة لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب فهي خداج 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 غير تمام والخداج بمعنى الناقص وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعظ أصحابه رضي الله عنهم ويذكرهم بربهم عز وجل ويعظهم مواعظ بليغة يصف
لهم فيهن الجنة والنار ويتلو عليهم الكتاب ويزكيهم كما وصفه الله عز وجل في القرآن هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة هكذا كانوا في الأيام الأولى من تلك المرحلة وهذه المرحلة استمرت ودامت 3 سنين تلك المرحلة استمرت ودامت 3 سنين وكان الصحابة رضي الله عنهم يبتعدون عن أنظار الناس ويقصدون الشعب والأودية ليصلوا بعيدين عن أنظار قريش ومع هذا بلغ أمر الإسلام والمسلمين قريشا فعلموا أن النبي صلى الله عليه وسلم يدعوهم إلى دين لا يعرفونه ومع هذا لم يتعرضوا له إلا في بعض المواطن القليلة كما جاء بذلك الخبر أن ذات يوم التقى فئة من قريش ببعض المسلمين ممن كانوا يصلون في هذه الشعاب وهذه الأودية بعيدين عن الناس فلما رأوهم راكعين ساجدين قائمين سخروا منهم واستهزأوا بهم فدارت بين المسلمين والمشركين مشاجرة ونزاع واستبوا واقتتلوا أو لم يقع قتل بينهم لكن تضاربوا وأخذ سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه بلحي جمل فضرب به أحد المشركين وأهرق دمه فكان أول دم أهريق في الإسلام وكان سعد رضي الله عنه يفتخر بذلك إلى أن مات رضي الله عنه بعد ذلك بسنين عدة Donc, les premières conversions ont eu lieu dans une période qui est censée rester discrète et secrète. On a vu ensemble la semaine dernière que les sept premiers versets de Sourate al-Muddathir ont été révélés après l'interruption de la révélation qui a duré quelques jours. À partir de ce moment-là, à partir de la révélation de Sourate al-Muddathir, les premiers versets, la révélation descendait en continu. Il n'y avait plus d'interruption. Et les savants divergent sur l'ordre des versets, des sourates qui ont été révélés après cela. Mais nous savons que parmi les premiers versets qui ont été révélés après cela, ceux de la Fatiha, de l'ouverture, de l'introduction, cette sourate que vous connaissez tous. C'est 7 versets dans lesquels nous avons la louange d'Allah Azza wa Jal et ses éloges et une invocation, une demande d'être guidé sur le droit chemin. Al-Bukhari rapporte d'après Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu que parmi les premières sourates qui ont été révélées dans le Coran, il les appelait Al-Itaq al-Awwal, les plus anciennes. Min sourati Bani Israël ila sourati Al-Anbiya. Wa sourati Bani Israël, c'est sourati Al-Isra. Al-Isra, Al-Kahf, Al-Maryam, Al-Taha, Al-Anbiya. Ces 5 sourates-là faisaient partie des premières sourates à être révélées dans ces premières années. Pas totalement, instantanément après Al-Muddathir. Hatta Ibn Mas'ud radiallahu anhu disait Kanat min tiladi. C'est-à-dire qu'elle faisait partie des premières sourates qu'il avait apprises et mémorisées. Et Ibn Mas'ud faisait partie de As-Sabiqoun al-Awwalun radiallahu anhu. Et au même moment, Allah tabaraka wa ta'ala a légiféré et a ordonné au prophète alayhi salatu wassalam et à travers lui aussi à ses compagnons de faire la prière. Donc parmi les premières législations, parmi les premières adorations, pour ne pas dire la première adoration, au point où certains savants ont dit que pendant longtemps, la seule obligation qui incombait aux musulmans en termes d'adoration corporelle était la prière. Vous allez me dire, mais comment est-ce qu'on peut faire le lien entre cet ordre-là et le fait, comme on le verra plus tard, à la 10e année de la révélation, pendant le voyage nocturne et l'ascension céleste,
qu'Allah Ta'ala oblige, ordonnera au prophète sallallahu alayhi wa sallam et sa communauté de faire la prière. On répondra que ce moment-là instaurera les 5 prières obligatoires. Là, on n'est pas encore arrivé là. Là, on est arrivé à la prière. Il prie, et les savants disent qu'il faisait 2 prières dans la journée. Une le matin, et une le soir. Une avant le lever du soleil, et une avant son coucher. Après, la forme de cette prière-là, on ne la connaît pas réellement, on ne sait pas vraiment comment elle était. Est-ce qu'il s'inclinait, comment on s'incline, combien de fois? Il se prosternait, oui. Il s'inclinait, oui. Maintenant, est-ce que c'est exactement la même façon? On ne sait pas réellement. On sait que dans la prière, il lisait le Coran et qu'il glorifie Allah subhanahu wa ta'ala et l'invoquait. Après, la forme exacte et spéciale, on l'ignore. Mais ce qui nous incombe de savoir, c'est que la première adoration qu'ils accomplissaient, c'était la prière. فَهَذَا الدِّينُ أَوَّلُهُ الصَّلَاةِ. Cette religion-là, à base, après le fait de reconnaître qu'Allah est le seul à mériter l'adoration et donc de renier tout ce qui est adoré en dehors de lui, c'est la prière. Et à la fin de la vie du prophète sallallahu alayhi wa sallam, le matin de sa mort, Anas radiallahu anhu, il dit, pendant la période où le prophète était malade et qu'il ne priait plus avec nous à la mosquée, eh bien, ce matin-là, il priait la prière d'Al Fajr. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam s'est senti un peu mieux. Et il y avait une lucarne dans l'appartement d'Aïcha qui était collée à la mosquée, qui était couverte d'un rideau. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a levé le rideau. Et il les a regardés en train de faire la prière. Et les sahaba radiallahu anhum l'ont remarqué, ils l'ont entendu, ils l'ont observé. Comme il dit Anas radiallahu anhu, فَكَادُوا يَفْتَتِنُونَ فِي صَلَاتِهِمْ. Presque ils allaient sortir de leur prière tellement ils étaient contents de voir que le prophète s'était levé, alayhi sallam. Ils pensaient qu'il allait les rejoindre. Abu Bakr radiallahu anhu, il entend les gens réagir et il comprend ce qui se passe, alors il recule en pensant que le prophète va les rejoindre pour prendre la place de lui-même. Et après, il leur fait un signe de la main comme ça. Puis après, il baisse le rideau. Et Anas radiallahu anhu dit, c'était la dernière fois qu'on a vu le prophète sallam avant qu'il ne meure. Et la symbolique, elle est forte, parce que le début de cet islam-là a commencé avec la prière, et à la fin, le prophète, il les observe vers la prière. C'est bon. Il est absent à cause de sa maladie, et pourtant, ils sont toujours là à faire la prière. Ils ne la laissent pas passer. Ils ne la retardent pas de son heure. Et ils l'accomplissent, quoi qu'il arrive. Quoi qu'il arrive. Et c'est pour ça que le pilier le plus important de l'islam après la shahada, c'est la prière. Et ce qu'il est important de préciser aussi, c'est que, comme c'était encore dans la période de prédication secrète, de prédication discrète, eh bien, les sahaba radiallahu anhum s'éloignaient du centre-ville, de la ville, et choisissaient les endroits écartés, les vallées, les plaines, qui se trouvaient à la périphérie de la Mecque, pour aller y prier loin du regard des gens, pour ne pas attirer l'attention de Quraysh, vu qu'on est dans la période où on cible et on vise et on choisit les gens qu'on va appeler à l'islam, à qui on va parler de l'islam. Et cette période-là, elle a duré pendant 3 ans. Al-marhalatu sirriya, la période donc secrète, discrète, a duré 3 ans. Pendant 3 ans, on cherchait, on choisissait les gens en faisant attention à ce que les gens ne soient pas au courant de ce qui se passe. Mais pourtant, Quraysh sont mis au courant. Ils savent qu'il y a un prophète, il y a des gens qui croient en lui, il y a des gens qui le suivent. Mais jusqu'à présent, Quraysh n'intervient pas. Pourquoi ? Pourquoi est-ce que Quraysh n'intervient pas ? Parce que jusqu'à présent, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il ne s'est pas, entre guillemets, attaqué à leur divinité. Il est dans son coin avec ceux qui croient en lui et le suivent, et il ne s'approche pas des autres. Et il ne parle pas de leur association encore. Là, on est dans la période où la foi doit être consolidée. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam faisait comme Allah l'a décrit dans le Coran. Yatilu alayhim ayatihi. Il leur lisait les versets du Coran.
ويزكيهم et il les purifiait, ويعلمهم الكتاب والحكمة et il leur apprenait le livre والحكمة السنة comme dit l'imam الشافعي رحمه الله تعالى. Et il parle à ses compagnons radiallahu anhum et il leur parle d'Allah Azza wa Jal et il leur parle de l'au-delà et il leur parle du paradis et il leur parle de l'enfer pour que leur foi soit forte dans leur cœur. Un jour, alors que certains compagnons étaient donc à l'extérieur de la Mecque en train de prier, en pensant ne pas attirer l'attention de qui que ce soit, il y a un groupe de Quraysh qui passait non loin de là et qui tombèrent nez à nez avec les musulmans en train de faire la prière. Alors, parmi les musulmans, il y avait Sa'd ibn Abi Waqqas, qui lui faisait partie des nobles de Quraysh. Et quand Quraysh ont vu Sa'd et d'autres mélangés à des esclaves ou à des mawali, les mawali c'était protégés des esclaves affranchis de Quraysh, qu'est-ce que vous faites avec eux? La première chose qui les a intrigués, c'est que les nobles se mélangent aux autres, chose qui n'était pas du tout connue dans leurs mœurs. Et la seconde, qu'est-ce que vous êtes en train de faire? Qu'est-ce que tu fais avec eux, Yassad? Et qu'est-ce que vous faites là? Donc il y a eu une querelle, il y a eu un conflit qui s'est passé à ce moment-là, et il y a eu une altercation. Il y a eu une altercation, ils en sont arrivés aux mains, ils se sont battus, sans bien entendu qu'il y ait eu de meurtre. Et à ce moment-là, Sa'd radiallahu anhu, il a saisi la mâchoire d'un dromadaire qui traînait, un squelette de dromadaire, il a saisi la mâchoire et il a asséné un coup avec un de Quraysh et il l'a fait saigner. Et c'était le premier sang qui fut versé dans l'islam. Et Sa'd radiallahu anhu, longtemps après cela, il s'en, entre guillemets, s'en vantait encore d'avoir été le premier à avoir fait couler du sang fil islam. Comme c'est le premier aussi qui a décoché une flèche dans l'islam. Donc Quraysh était au courant qu'il y avait quelque chose qui se passait, mais jusqu'à présent, comme on leur a pas encore parlé, on s'est pas encore attaqué à leur religion, ils laissaient. Pour eux, c'était pas grave. Et ça, c'est ce qu'on appelle la différence entre le salih et le muslih. Quand le prophète sallallahu alayhi wa sallam était tout seul avant de prétendre à la prophétie, il ne gênait personne. Le fait qu'il n'adorait pas avec eux leur statue ne les gênait pas. Le fait qu'il refusait de manger les viandes sacrifiées pour leur statue ne les gênait pas. Parce qu'il n'imposait ça à personne et n'appelait personne à faire comme lui. Puis, au début de l'islam, comme cette prédication était secrète et discrète, et qu'ils n'allaient pas demander à tout le monde de faire comme eux, ça ne gênait pas non plus. Ça intriguait, mais on n'est pas arrivé au stade de ça gêne. Et quand on va voir par la suite, après les 3 années, eh bien, quand le prophète a pris ses responsabilités, entre guillemets, après qu'Allah lui a ordonné, là, il a commencé à gêner. Parce qu'il vient avec une chose et qu'il appelle tout le monde à cette chose-là. وبعد هذه السنين الثلاث نزل الوحي مرة أخرى على النبي صلى الله عليه وسلم وهذه وهذا الوحي يسطر مرحلة جديدة وهي الجهر بالدعوة وهذه المرحلة مرت ب مرت مرحلتين أو بنقطتين. الأولى هو أمر الله عز وجل نبيه عليه الصلاة والسلام أن ينذر عشيرته الأقربين يرحمك الله أن ينذر عشيرته الأقربين كما في آخر سورة الشعراء حيث يقول الله عز وجل وأنذر عشيرتك الأقربين. فجمع النبي صلى الله عليه وسلم بني عبد المطلب أو بني هاشم ومعهم نفر من بني المطلب فجمعهم وأثنى على الله عز وجل بما هو أهله وتشهد بشهادة التوحيد ثم قال لهم إن الرائد لا يكذب أهله والله
لو كذبت الناس جميعا ما كذبتكم ولو غررت الناس جميعا ما غررتكم والله الذي لا إله إلا هو إني لرسول الله إليكم خاصة وإلى الناس عامة والله لتموتن كما تنامون ولتبعثن كما تستيقظون ولتحاسبن كما بما تعملون ولتجزون بالإحسان إحسانا والسوء سوءا وإنها الجنة أبدا أو النار أبدا. هذا أول كلام ألقاه على أقاربه من بني هاشم ونفر من عبد المطلب، فأصيب الناس بالدهشة، وأكثرهم تكلم بكلام لين وطيب سوى شخص واحد ألا وهو من؟ لا شكون هو؟ أبو لهب. أبو لهب لأن أبا جهل ليس من أقارب النبي صلى الله عليه وسلم، أبو لهب قال كلاما فحواه: خذوا على يديه قبل أن تجتمع عليه العرب، يعني امنعوه لا تتركوه يذيع مثل هذا الكلام فيكم قبل أن تجتمع عليه العرب، فإن سلمتموه إذن ذللتم، إن اجتمعت عليه العرب وطالبوكم بأن تسلموه لهم ذللتم، لأنكم لم تمنعوه ولم تدافعوا عنه ولم تذبوا وتذبوا عنه وغير ذلك. وإن منعتموه وإن قمتم بواجب العشيرة تجاه فرد من أفرادها قتلتم، جعلوكم في أمر واحد وقتلوكم عن بكرة أبائكم. فقال أبو طالب: والله لنمنعن ما بقينا. وقال أيضا: امضي لما أمرت به، فوالله لا أزال أحوطك وأمنعك غير أن نفسي لا تطاوعني على فراق دين عبد المطلب. Donc après ces trois années-là, le nombre de nouveaux musulmans augmente petit à petit, toujours dans le secret et la discrétion. Et après ces trois années-là, la révélation descend à nouveau sur le prophète alayhi salatu wassalam et marque le début d'une nouvelle ère. Une ère qu'on appellera le fait de manifester ouvertement, d'appeler ouvertement à l'islam, à Allah Azza wa Jalla. Avant de passer à cela, vous savez, quand on parle de la vie du prophète sallallahu alayhi wa sallam, qu'on l'étudie, qu'on voit ces différentes étapes, il faut savoir que les ulama, ils estiment que toutes ces parties de la vie du prophète sallallahu alayhi wa sallam, on en tire des leçons et qu'elles restent applicables dans des circonstances qui y ressemblent. Et c'est important de prendre en compte ça. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala al-Hafidh, dans son livre As-Sarim al-Maslul, il dit à la fin que le Coran, comme vous le savez, se divise en deux catégories par rapport à la chronologie de la révélation. Dans le Coran, c'est quoi? Ce qui a été révélé avant avant l'immigration du prophète sallallahu alayhi wa sallam à Médine. Et le Coran médinois. Et il dit rahmatullah alayhi que le Coran met quoi? Donc il se distingue du Coran médinois par différentes choses, et notamment le fait qu'il soit descendu dans une période de la da'wa où les musulmans étaient en minorité numérique et donc étaient faibles ou affaiblis et subissaient les attaques de leurs opposants. Et cette période-là qui a duré 13 ans a été marquée par le Coran par deux choses: l'insister sur la foi, la fermeté de la foi, et la seconde, à sabr, supporter et patienter. Donc appeler à Allah Azza wa Jal, renforcer la foi jusqu'à ce qu'elle soit ferme, et patienter et supporter, à sabr. Puis dans la période médinoise, le prophète il quitte la Mecque, il se rend à Médine, il se retrouve entouré des Médinois
puis le nombre augmente, puis ils gagnent, ils font des zones de victoire sur leurs opposants sur le champ de bataille, et le ton et le son changent. Et donc les versets qui descendent dans cette période-là aussi sont différents. Et on voit par exemple que dans la période mécoise, le Coran qui est révélé s'adresse beaucoup aux incrédules, à ceux qui refusent de croire. Et il y a beaucoup de débats qui ont pour but de montrer que leurs croyances sont nulles et ne reposent sur rien. Et aussi ont pour but de montrer que cet homme-là est vraiment le prophète, que ce n'est pas un menteur. Et on remarque que les versets du Coran mécois sont courts et ils sont forts. Que le contenu, c'est des mots forts et que ça parle beaucoup de la résurrection, du paradis et de l'enfer, entre autres. À Médine, c'est différent. Et aussi, parmi les signes que du Coran mécois, c'est qu'il n'y a pas beaucoup de législation, pas beaucoup d'ordres d'interdiction. Parce que la foi, elle est en train de se construire, elle doit être alimentée. Et l'âme a été pervertie et salie avant l'islam, elle doit donc être purifiée. Je rappelle « Tazkiyat al-Nafs ». Donc c'est là-dessus qu'on insiste au départ. Et quand l'âme elle est purifiée, et que la foi elle est consolidée, là on peut ordonner et interdire, et les croyants obéiront sans hésiter. Ces mêmes croyants qui ont dit après « Sami'na wa ata'na ». Non, on a entendu, on a obéi. Et à Médine, beaucoup de versets qui s'adressent aux croyants, qui sont longs, qui sont beaucoup plus simples dans le ton employé et qui contiennent essentiellement des législations, des ordres et des interdictions. Puis à la fin, Ibn Taymiyyah rahmallah, il dit, pour finir cette parenthèse, il dit que le musulman, quelle que soit l'époque dans laquelle il vit, quel que soit l'endroit où il vit, il regarde si sa façon de vivre et celle des musulmans avec lui ressemble à celle des musulmans à la Mecque ou à celle des musulmans à Médine. Si leurs circonstances de vie ressemblent à celles des musulmans à la Mecque, alors ils appliqueront essentiellement le Coran mécois. C'est-à-dire consolider la foi, purifier l'âme et patienter et supporter. Si par contre ils vivent dans une circonstance qui ressemble à celle des musulmans à Médine, alors à ce moment-là, ils appliqueront plus le Coran médinois. Et là, tu vois que malheureusement, pendant des années, jusqu'à aujourd'hui encore, beaucoup de musulmans, notamment des nouveaux musulmans, ceux qui rentrent dans l'islam, ont mal été aiguillés. Par exemple, en France, au 21e siècle, c'est le seul membre musulman de sa famille. Autour de lui, il n'y a pas de musulmans, du moins dans ses proches. Et lui, quand il commence, dès le départ, il arrive, tape sur la table, je suis musulman, qu'est-ce qu'il y a? Il ouvre le frigo et balance tout le Paul Prédo, ça s'appelle Paul Prédo, à la poubelle. Il arrache les photos des murs. Et il s'oppose à sa famille. Au résultat, sa famille ne le supporte plus, ont une mauvaise image de l'islam, et après, ça finit mal pour lui. Alors que, il connaît sa famille, il sait comment ils sont. Chacun a une famille, entre guillemets, qu'il connaît. Et il est censé savoir si, du moins, supposer quelles seront leurs réactions en apprenant qu'il s'est converti à l'islam. Donc il faut être discret. Ne pas se faire remarquer. Jouer sur le comportement. Montrer les différences entre cette personne-là avant qu'elle ne soit musulmane et après qu'elle le soit devenue. Ne pas attirer l'attention. Comme les musulmans au départ le faisaient. Et insister sur les fondements de la foi, sur la relation avec Allah Azza wa Jal, sur la purification de l'âme. Et en particulier sur la prière. Quand quelqu'un se convertit à l'islam, le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait à ceux qui l'avaient ramené, apprenez à votre frère la prière et faites-lui lire le Coran. T'as vu, vous avez remarqué, ça c'est un réflexe qu'on a jusqu'à aujourd'hui encore.
quelqu'un vient, il s'exprime à l'islam, tout le monde est content, mashallah, tout le monde se lève, ils lui prennent dans leurs bras, ils les embrassent et tout ça. Après, il y a quelqu'un qui lui ramène une pile de livres comme ça. Cadeau. Wow. Le miskin, le dernier livre qu'il a lu, c'était un Martin, apprend à faire du chocolat à la maternelle. Et toi, tu lui ramènes une pile de livres comme ça. C'est bien. Voilà qu'il faut pas faire ça. Là, tu es en train de lui faire comprendre que débrouille-toi tout seul avec des livres. Et c'est ça qui a créé autant de débordements chez les musulmans ces dernières années. Des gens qui ont appris tout seuls. Des gens qui se sont débrouillés tout seuls. Des gens qui ont cru comprendre tout seuls. D'accord ? Lui, il vient se convertir. Puis il lit dans ces livres-là. Voilà, tel verset qui parle de telle chose. Le prophète a fait telle chose. Et lui, il veut les appliquer. Alors que ces versets et ces hadiths qu'il a lus ne correspondent pas du tout aux circonstances dans lesquelles il se trouve. Et donc, il ne s'applique pas dans ces circonstances-là. Mais malheureusement, comme on lui a donné des livres, tiens, débrouille-toi, à qui la faute ? Donc, normalement, ces gens-là, la première des choses qu'on doit leur apprendre, c'est la prière. Et leur faire lire le Coran. Viens, assis-toi, par terre, pas de chaise, pas de table, par terre. Et c'est heureux que Zerbiyat, elle est wafira, elle est confortable. Vas-y, répète. Inna l'insana khuliqa halou'a. T'as vu ceux qui sont européens, ils ont du mal avec le ha, avec le a. On va dire halou'a, non, halou'a. Halou'a, non, halou'a. Il faut lui répéter 1000 fois. Matsmelch, fais-lui répéter. C'est comme dans Surat Sad. Allah Ta'ala dit وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ. Répète. Fais-lui voir que le Coran, il ne peut pas le lire tout seul. Il faut qu'on lui apprenne à le lire. Qu'on lui fasse répéter, qu'on lui fasse réciter et qu'on ne le laisse pas passer à notre verset tant qu'on n'est pas sûr qu'il a bien récité. Quand il va voir après 6 mois qu'il a appris quelques sourates, il va dire après quand même, c'est pas facile. Et là, il comprendra que le Coran et le Din, il se prend progressivement, doucement. C'est pas, il vient, et la première chose qu'il apprend à dire alors qu'il va être de rentrer dans l'islam, c'est haram, halal, sunna, bid'a. C'est n'importe quoi, ça. Ça, c'est inconcevable. Ça n'existait pas avant ça. Il va entrer dans l'islam, il dit haram, il dit halal, il dit sunna, il dit bid'a. Et voilà, ça n'existe pas, ça. Avant, واحد يقرا ويدرس 30 سنة وما زال ما يتكلمش بهذه الالفاظ. Avant 30 ans, il est là, il a appris le Coran par cœur. Il l'a écrit de tête. Je sais pas combien de fois. Il connaît l'i'rab, il connaît le nahw, il connaît. Je lui dis haram ou halal, je me narrache. شوف مع الفقه. C'est comme ça que les gens étaient éduqués avant. Tu avais des villes entières. Imagine-toi des villages entiers que les Hufad le Coran. Imagine-toi. Et quand tu voulais demander quelque chose à quelqu'un, il disait Manarash, je ne sais pas. Il n'y a personne qui a fait le Coran. Mais tu as des fqaha partout. Partout, haram, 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 haram. Halal, non, halal, halal. Et il y a un autre qui a dit que haram, il dit que halal. Et c'est là qu'on voit malheureusement le problème. C'est pareil aujourd'hui, bon. Il y a beaucoup de problèmes liés à l'expansion des musulmans. On est très nombreux et on a du mal à, comment dirais-je, à ne pas se faire remarquer. On est fort pour se faire remarquer. Et c'est comme, voilà, t'en as un, il attend le RER à 7h du matin, et ça, c'est jada, il la pose comme ça. Allahu Akbar. Allez, Sahbi, allez. Va chercher un coin tranquille. Pourquoi tu fais ça? Pourquoi? Et après les gens lui disent, oh, bah lui, là, va dans un coin tranquille, te fais pas remarquer. Ne te fais pas remarquer. On verra après une parole d'Ibn Mas'ud radiallahu anhu qui parle de la conversion de Omar, d'un Khattab radiallahu anhu. Il dit, Mazinna, Mazinna nakhtafi hatta aslama Omar. On se cachait jusqu'à ce que Omar il se convertisse à l'islam. Ah, on a quelqu'un pour nous défendre. Ah, on a quelqu'un
derrière qui on peut entre guillemets se reposer, se cacher. T'as quelqu'un toi à la gare du Nord à 7h du matin? T'as personne. Donc il est important de prendre ces choses en compte. Il faut bien y réfléchir avant de vouloir appliquer des choses qui ne sont pas applicables dans les circonstances dans lesquelles tu te trouves. Et connaître une chose ne suffit pas pour penser pouvoir l'appliquer. D'accord ? Il y a l'ilm et il y a le fiqh. Le ilm, c'est savoir la chose, et le fiqh, c'est savoir comment l'appliquer. Taïb. Et on verra beaucoup de fois ces choses-là dans cette période-là, à la Mecque, où des sahaba, radiallahu anhum, ont fait certaines choses, et toujours le Coran, il excusait, il pardonnait, il en faisait des règles pour tout le monde. Comme Ammar, quand ses parents vont se faire tuer, et qu'il va dire ce que Abu Jahl voulait entendre. Et tellement il avait honte, il se cachait, il refusait de se présenter au prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Et là, le Coran il est révélé. Et il a fait ce qu'il a fait, une règle pour tout le monde. Et là, c'est des choses importantes à savoir, ces choses-là. Après, moi j'ai déjà connu, à l'époque, je me rappelle, où j'habitais, il y avait une fille avec qui j'étais en primaire, qui s'est convertie à l'islam dans la fin des années 90. Et elle avait un papa qui ressemblait à un rocker. Il avait la banane, il avait les pattes, et il avait la veste en cuir. Elle sortait avec lui en gilbab et lui en veste en cuir. C'était les meilleurs amis du monde. Ça ne dérangeait absolument pas que sa fille soit devenue musulmane. Ça ne dérangeait absolument pas de sortir avec elle alors qu'elle était tout en gilbab. Et la fin des années 90, ce n'était pas quelque chose de commun. Et lui était là avec ça, il ne manquait que la guitare. Alors que chez nous, des maghrébins, il y a des papas, des mamans musulmans qui ne voulaient pas que leurs filles mettent le gilbab. Donc, toi, tu es un nouveau musulman, tu as des parents, tu les connais, tu as des avec eux toute ta vie, tu sais comment ils sont. Quand vous mangez le soir et que vous regardez la télé, tu le vois, lui, quand il commente, on commente toutes ces informations le soir. Qu'est-ce qu'il dit des musulmans? Donc, il faut que tu sois conscient de ces choses-là. Et le but, c'est quoi le but? C'est que, bi'ibnillah, tu sois une cause pour qu'eux aussi rendent l'islam comme toi. Et pour faire ces choses-là, il faut leur montrer les effets positifs de l'islam sur toi depuis que tu es devenu musulman. Ah, maintenant tu viens en mettant un coup dans la porte en pensant que tu vas imposer ton nouveau choix. Là. Mais on verra par la suite aussi que faire preuve de diplomatie avec les proches de la famille, ne pas forcément se montrer en tant que musulman, eh bien, ça ne veut pas dire qu'ils allaient être épargnés de problèmes avec leurs proches. Et là, on verra à ce moment-là aussi, encore une fois, un conseil pour nos frères et sœurs nouvellement convertis, qu'il faut être ferme dans ses positions. Tu peux être diplomate, tu peux faire preuve de sagesse, mais il ne faut pas faire de concessions. Ça y est, t'es musulman. Ça y est. Wallahi, quand t'apprends que des sataniques, les satanistes, tu dis comment, satanistes ? Ou là, les gothiques, ils se font virer de chez leurs parents et ils s'en fichent. Ils préfèrent aller dormir sous des ponts pour continuer à faire leur truc que de devoir abandonner leur hobby ou leur passion, là, je ne sais pas comment on peut appeler ça. Et on entend beaucoup, ça, c'est des choses qui arrivent beaucoup, des nouveaux musulmans qui te disent « Ouais, mes parents, ils m'ont dit, si jamais tu restes musulman, eh bien, on va te faire, on va te faire. » Billah, allez, qu'est-ce qu'ils vont te faire? Qu'est-ce qu'ils vont te faire? C'est pas à l'époque de Bilal, comme on va le voir après là. Au pire, ils vont te faire quoi? Ils vont te virer. Ardullahi wasi'a, Ardullahi wasi'a. Il y a des gens, ils vont te voir, ouais, mais j'ai dû faire ci, j'ai dû faire ça là. Et c'est là que tu vois que la foi, elle n'est pas assez ferme. Parce que si la foi, elle était ferme, il n'aurait pas fait de concession. Donc il y a des choses qu'on peut adapter. Naam, mais on ne fait pas de concessions. Ça, c'est des choses qu'on a besoin de connaître. Nouveau musulman, tu ne peux pas lui en vouloir, parce que c'est lui, il est victime de ça, parce qu'on ne l'a pas aiguillé, on ne l'a pas expliqué. Donc, il est livré à lui-même. Et malheureusement, comme a dit le chair, « Iza lam yakun min Allahi aounu lil fata fa awwalu ma yajni alayhi jitihaduhu »
Quand il n'y a pas de la part d'Allah une aide envers le jeune, le nouveau, la première des choses qui lui fait défaut, qui le gêne, qui lui fait problème, c'est ses propres effets, ses propres efforts de réflexion. Alors il est là, soit miskin, on lui a dit, il faut que tu écoutes tes parents. Alors il est chez lui là-bas, il lui dit, allez, mange, je suis de Paul Prédou, là, je sais pas quoi. Et il le mange. Et on a l'autre extrême, celui qui vient dit, moi je m'en fiche de vous tous, moi j'enlève la croix, j'enlève ci, et puis je fais ce que je veux. Non plus. Donc, billah alaykoum. Et très souvent, c'est des amis à vous dans le quartier, ou bien c'est des collègues à vous au travail, ou c'est des camarades d'école. Vous leur parlez de l'islam, et puis vous arrivez, grâce à Allah, à les convaincre, puis vous les ramenez à la mosquée. L'imam, il leur fait répéter la shahada, d'accord, ils sont musulmans, alhamdoulilah. Attends, après, vous les laissez voler leurs propres ailes, là, ya ahbab. Là. Ça ne marche pas comme ça. Tiens-lui la main, accompagne-le, reste avec lui. Et si tu n'es pas capable de le faire parce que tu estimes ne pas avoir les compétences pour, alors ramène-le à la mosquée et fais en sorte qu'il soit assidu à la prière à la mosquée et au cours donné par l'imam. Et Inch'Allah, il apprendra les choses correctement. Taï. Donc, 3 ans après, le Coran il est révélé. Dans Sourate Al-Shu'ara, Sourate Allah tabaraka wa ta'ala, il parle au prophète sallallahu alayhi wa sallam de nombreux prophètes et de la réaction de leur peuple. Et que chacun de ces peuples-là ont été à la fin punis pour avoir refusé de croire et de suivre les prophètes qui leur ont été envoyés. Et après tout ça, Allah dit au prophète sallallahu alayhi wa sallam, وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. Et avertis ta famille, ta tribu la plus proche. Les membres de ta famille les plus proches. Alors le prophète sallallahu alayhi wa sallam, Sans hésiter, il exécute l'ordre de son Seigneur subhanahu wa ta'ala. Et la première étape de cette nouvelle ère qui est al-jahr bid-da'wa, donc le fait d'appeler ouvertement et publiquement à l'islam, a concerné les proches, les membres proches de la famille du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il les a réunis, Banu Hashim et quelques personnes de Banu al-Muttalib. Il a commencé en faisant les éloges d'Allah Azza wa Jal, Alhamdulillah, ila akhirih. Puis, tashahhad, il a fait la profession de foi, Ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan, abduhu wa ashhadu anni rasulullah. Puis il a dit, Inna al-ra'ida, la yakdhibu ahla. Al-ra'id, c'est l'explorateur, celui qu'on envoie en premier pour aller faire un compte rendu de ce qu'il y a sur place, notamment quand on est en voyage. Quand on est en voyage, on ne sait pas où on va exactement, on envoie un précurseur, on l'appelle un ra'id. Aujourd'hui, en arabe contemporain, un ra'id, c'est l'astronaute. Ou là, les explorateurs. Al-Muhim, ils envoyaient quelqu'un, il allait faire un tour, puis il revenait leur dire, voilà là-bas, il y aura de l'eau, ou il n'y aura pas d'eau, ou bien il y a des ennemis, ou bien il n'y a personne. Al-Muhim, il leur faisait un compte-rendu de ce qu'il avait vu sur place. Il dit, inna ra'ida la yakdhibu ahla. Donc l'explorateur, il ne ment pas à ses proches, à sa famille. Celui qui va en premier pour prendre la température, quand il vient faire son rapport, il ne dit que la vérité. Limada li'anna fi sidqihi islahan lahum. En étant véridique, il y a pour eux un bien énorme. Et si jamais il leur ment, eh bien il va les faire courir à leur perte. Inna ra'ida la yakdhibu ahla. Par Allah, si j'avais dû mentir aux gens, je vous aurais pas menti à vous. Par Allah, si j'avais dû tromper les gens, je vous aurais pas trompé vous. Et parle à ses proches, à sa famille. Puis il dit par Allah, Alladhi la ilaha illahu, celui qui est le seul à mériter l'adoration. Et toutes les autres divinités ne méritent rien cela. Inni la rasulullah ilaykum khassa wa ila nasi amma. Je suis le messager d'Allah Ta'ala pour vous, spécifiquement, et pour tout le monde, globalement, généralement. Par Allah, vous allez mourir comme vous vous endormez. Et vous allez être ressuscité comme vous vous réveillez. Et vous allez être jugé pour vos actions. Et vous serez rétribué par le bien pour vos bonnes actions et par le mal pour vos mauvaises actions. Et soit ce sera le paradis éternel, soit ce sera l'enfer éternel. Ces paroles-là, c'est des paroles nouvelles.
les Arabes, ils connaissent pas ce discours-là. Ils l'ont jamais entendu. Et là, les gens, ils sont stupéfaits, surpris, estomaqués, choqués, intrigués, perturbés. Mais malgré cela, ils n'ont pas de mauvaises paroles à l'égard de leurs frères, de leurs neveux, de leurs cousins. Oui, le prophète est pour eux tous un membre de leur famille. Le seul qui a eu des mauvaises paroles ce jour-là, c'est Abou Lahab. Et il s'est adressé à la famille en disant « Arrêtez-le, empêchez-le d'aller plus loin avant que tous les Arabes se liguent contre vous. Et si jamais ça arrive et que vous le livrez à eux, alors vous serez humiliés. Parce que chez les Arabes, on ne livre pas un membre de sa famille. Ben ça. Et si vous le protégez et vous le défendez, alors vous serez tous éliminés. Parce qu'ils vous mettront dans le même sac que lui. » Donc là, Abou Lahab, il voit dans ce qu'il vient d'entendre un danger. En gros, arrêtez-le maintenant, empêchez-le maintenant d'aller plus loin. Sinon, dans tous les cas, vous arriverez des problèmes. Soit vous n'aurez plus d'honneur à défendre parmi les Arabes parce que vous vous serez humilié vous-même en abandonnant et en livrant un membre de votre tribu. Ou soit vous le défendrez et ils vous tueront avec lui. Mais là, Abu Talib, l'oncle du prophète, il lui dit quoi? Il dit non, par Allah, nous le défendrons tant que nous serons vivants. Et il a dit au prophète, continue sur ta voie et continue à exécuter ce qui t'a été ordonné. Par Allah, je ne cesserai de te protéger et de te défendre. Par contre, mon âme ne m'ordonne pas encore de quitter la religion de Abd al-Muttalib. Donc jusqu'à la fin, c'est la première parole qui a été dite par Abu Talib et c'est la dernière parole aussi. Il n'a pas réussi à quitter la religion de son père. Abd al-Muttalib, qui était sur celle de Quraysh. Donc ça c'est la première étape. Puis la seconde, toujours, qui marque le point de départ de la seconde ère, qui est l'appel ouvert à l'islam, c'est lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam va réunir tout le monde. Après qu'Allah lui ait révélé surat al-Hijr, dans laquelle il dit subhanahu wa ta'ala, « Fasba' bima tu'mar » فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشركين صدع ça veut dire marque la distinction entre le vrai et le faux. Il proclame ouvertement ce qui t'a été ordonné. Et c'est là que le prophète va réunir tout le monde et ça on en parlera la prochaine fois inchallah ta'ala. On va exceptionnellement aujourd'hui finir plus tôt. Il y a akhouna Nassim Raïs Jam'iyya qui doit vous donner quelques informations en rapport avec la mosquée. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لكل خير وأن يعلمنا ما ينفعنا وأترك الكلام لأخي نسيم فليتفضل مشكورا.